Ҫӗкӗ, хӗрлӗ кӗнекере кӗртнӗ пулӑ. Халӑхра ӑна патша пулли теҫҫӗ. Вӗсене шӑпах Атӑла ячӗҫ те. Пулӑ лӗккине Чулхула облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Ҫак ӗҫе ҫулсерен пурнӑҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха Атӑла час-час вӗтӗ пулӑ ямалла? Кун пирки малалла. Патша пулли 5 ҫула ҫитсен ҫеҫ ӗрчеме пуҫлать. Меллӗ тавралӑхпа таса шывра вӑл 30 ҫул таран пурӑнма пултарать. Анчах ытти пулӑпа танлаштарсан ҫӗкӗ шыв управӑшӗнче нумай тытӑнса тӑмасть. Атӑлпа пӗрлешекен юхан шывсене ишсе каять. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӗсен хисепне пысӑклатсах пымалла. Чӑваш Ене ҫитнӗ лӗкӗсем 3 грамран кая мар таяҫҫӗ. Чулхулари Судаков усламҫӑ тата Биосфера Фиш пӗрлешӳ хальхинче Атӑла яма 35 пин штук хатӗрленӗ. Лӗкке ҫӑткӑн пулӑсем те юратаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр лӗкӗрен пиллӗкӗшӗ ҫеҫ вӑй илме пултарать. Апла пулин те ҫакӑ та юхан шыв экологине лайӑхлатать. Атӑлта тӗрлӗ пулӑ пулсан аванрах та. Ку енпе малалла та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ҫитес эрнере ҫӗкӗ лӗккисене каллех Атӑла ярӗҫ. Алина Сусметова, Ольга Иванова, Чӑваш Ен наци телевидени.